Abdul Basit Salim. Falyatafaddal siyadatuhu mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين، الذي خلقنا ثم يتوفانا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Banda miyano malo miyabolobolo a da tano kapakapamaginontoa. Na tomo na akn pn aya a para anan skano pkhamis. Na oway pkhamis a kaniyo mambo a di tano pman i kapakapamaginontoa. Kagiya miyakaba tano a kontrata angkaya seminar na makapsimoa. Aya katiya pman a nga bo tali alim, kasi miyasimoa ko ron dn pagilay. Ino miyakapiyapiya, miyakaikikiniyo ni Anoro, miyakasibor, Alim Zainuddin, oman seminar na langon o manga ulama tano pamakakhagagay na pphakadarpaan iran siya di makamuhadara. Mala man gdagda o aya kadakl a ulama tano na 1000. Na langon sii di makamuhadara, na miyakalala ilmo a miyakowa tano kiran. Sakn na bnar a kna ba ko sii pphakasong meeting, na sa satellite na akn skano sa Facebook. Raradar na akn skano. Na igira a ba na pkhailay akn a na o miyakadakl pman. Na igira pman a pkhailay akn a tig akn a ino na critical on ai. Ka maito a miyakaoma. Ogaid na banda, insha Allah. Na giyangkaya a seminaryo a pagoloan iran kano angkaya dowa a manga laki niyo. A giyangkaya si Panoro, ago giyangkaya si Bora Zainuddin. Na banda ini, insha Allah, na pd ko manga seminar sa Marawi a miyanggoy. Aya kaptharoa tano sa miyanggoy, na di ba kaito ka ba di ba pakadakl. Na ikadowa na di kalapasan. Ka madakl man a seminar sa Ranao, Marawi, tabiya. Ka opama ka kanggawii, na aya maana niyan na kiyanggatosan, kiyapanodwaliyan, ka miyapd. O, kagiya samidman angkaya opakat, ka opon di tagopiya so opakat, na pmbaloy a opak. Ka opakat. O, ogaid na asar a magikhlas so kamakaptol ago so pphagatinon. Na banda, insha Allah, na khapakay a di tano di mitibayowa a di ka seminar tano, insha Allah. Pamana aya kapagikhlas. Na pipikir na ka. A tig a, insha Allah, na apiya dn a miyaoma kano a seminar, maisa, sa madowa, sa matlo, na magatin ako. Giyoto i tharoon a pd a kapagikhlas. Insha Allah. Aya tano mapiparo siya kini a Alim Zainuddin. A malima, ma-10 a pseminar, na continue so seminar tano. Na ikhlas para ko Allah. Amay ka miyanikasi a seminar a maito a biya, na miyailay ka na tlo-tlo kataw. Awa kano, da bisa taw ron. O, na seminar ka na madakl a taw. Aya maana niyan na seminar ka na para ko Allah. Ka skano man na giya isa a mala a pagsikn o Allah sa alongan a mawri angkanan a poso ka. Kailangan a makapagikhlas ka. Makapagikhlas ka, insha Allah. Giya mawri ko Allah. Na ba ino ka niyan pitharo, a kna ba ko perfect i amal a ba tig iyan a langon ikhlas. O, ha? Aya maana ka al-ikhlas na ba kailay ka bo. Ba bo mamamagay na da ka, kamalo ka niyan, pningila na. Wa nga manaya, silingan na pn a pagilay ron. Wa nga manaya. Na amay ka da pagilay ron, da ka ron tatagaylay. Na giyoto i maana sa ikhlas. Oriyan oto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya pagosayn akn rkano na di miyakatharo o Allah sa Qur'an. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi wa ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Suratun Nahl. Antonaa i pd a maana angkanan a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an? Na tig iyan a, "Inna Allaha ya'muru bil 'adl." Mataan a so Allah na inisogo iyan so kapaginontolan. Wal ihsan, na so kampinangataw, kampiyapiya. Wa ita'i zil qurba, na so kapmbgi ko manga tonganay. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Na inisapar o Allah so manga piyakasisingay, na go so manga rarata. Wal baghi. Na inisapar pn o Allah so kapanganiyaya. Kapanganiyaya. Na di pn a kaosaitan. Ona tharoon a aya, ptharoon a aya maana a paganay a inisogo o Allah a kapaginontolan. Giyangkaya a kapaginontolan, kapaginontolan, ha? Na paganay a paginontolan na di ginawa ngka. O ba ka psiyaliboti a ginawa ngka. Na tig a alim, antonaa pn i kapaginontolan sa ginawa? Antonaa i kapaginontolan sa ginawa? Paman a piya ginawa, na paginontolan, na paginontolan ka. Basta a magdam ka a pkhaor ka a kna a ba ka di powasa, a miyagdam ka a pkhaor ka, na kangka. Ka o di ka kan na da nga mipaginontolan a ginawa ngka. Kna ba tig iyan a na, o ba ka pkhatay ginawa ko na apiya di ka niyan. Apiya atay ka ginawa ko, na matay so ginawa ngka, na skaniyan matay. Ka ba adn a ginawa na makaniniyo rka. Na o magdam ka mambo a torog ngka, na para mipaginontolan ka a ginawa ngka, na di nga ptigra sa torog. Di nga ptigra. A di sa di rata di ta a miyagagawii na piyatorog ngka dn, na bobolakan ka na mata ka sangka a tika to. Na mipaginontolan a ginawa ngka. Na di pn a pagilay na manga seminar i Panoro, ago si Zainuddin. Odi na so manga pd a seminar a manga wasiyat. Na giya sa tabi-tabi, na aya pn a pagilay na manga tabi a pn a manga ogiya na lo. Na aya pn a pagilay na manga sa mapiya man a latest a bida. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Datar a manga tabi a pn a miyakikito a di ko ido. Apiya sa na manga oro kiya taraman. Mata ko ala, manga, igira mana, ima, ima, di mo, di ako naman. O, di mo tadi ko ido ito na ipagibong siya, na o miyangaro a para sa ka, o matoa ka na malo ko bebekang dee. Na mata mo madakl a pagilay kon. Miyakadakadakl a pagilay kon. Ka so manosiya na isa a pagkababaya niyan, na paganay ron na kapmatay. Mata wala ka sobra kano ron a manga bai. Allahu Akbar, apiya pn so tabiya kano manga roksan, apiya pn so miyakatoatoa. Kna pn ba mata senior a, kami a senior a. Apa kapapatay pn a. Kaya randutan a. Ay, tiya na kaya randutan a, besa ro kaya ramagin mapoto na kaya randutan. Bumi mo supply niyan. Supply niyan a. Na mata wala ka na pili ko na, aduh, bani na rin mabu, paman a ba so tiritan a miyagak sa pairan. Di, skano manga bai, na okir kano na manga bai. Asar a di ko to sobra, aya maana niyan na gda bani, na asar a di kano to kapitna. Oto, a tomok man so karong iyan. Oway, paman a malo niyan na pagpintura a lagontal iyan. Igira man a aya karoma ka, tabiya kami a manga dato, skano manga bai, na aya karoma ka, na di na dapot iyan sa bontal iyan, di pmda, di pmanagok, di pmras, di pnanagay. So kamoga iyan, na di mahanda na. Na romalakaw ka mabuwa mamasowa sa iligan, na puro pala si karoma, na ona ka di iyan na, niya tido ko makasunda Robinson na, ka di kano pagonot, si ka di sa walay, totoro. Apiya so kasiyapn iyan ko para siyan na da, na apiya so kasiyapn iyan ko para siyan na da, na apiya so kasiyapn iyan ko manga nditan iyan na da. Ana minibina o Nabi. Sa kna a ba niyan minibina sa ba niyan pisodi. Di. Kasold iyan na kna a ba makasold. Oway. Na minimilong na, kinatari, kinarowaro. Na miyakagiraw so sabagi ko manga sahaba, "Ya Rasulullah, na karoma i Polan." Na tig iyan a ino masoso a babay aya a ginawa niyan, a di niyan matotordo a ginawa niyan. Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, si karoma niyan a mama, na da tano da a labot iyan on, da dn a tarbiyat iyan on, da dn a pingkoma." O Nabi sallallahu alaihi wasallam a kaadn, tig iyan a, "Ya Rasulullah, ba dn a piyakisongan ako ka?" Na tig iyan a, "Oway." Na tig iyan a, "Ba makaroma ko ta bay?" Na tig iyan a, "Oway." Na tig iyan a, "Ino ka a masoso i karoma ngka a di niyan di paginotolan a ginawa niyan? So kabnar o ginawa niyan a datar o pakalilipatan iyan a di niyan tatayonan. Bnar ka, tig iyan, di tatayonan si karoma ngka a babay. Di ka da pipiyapiya si karoma ngka a babay. Di ka ipaginotolan si karoma ngka a babay." Oway, na kataya mambo a ka di niyan kapipisan a ginawa niyan, ka sabap sa da a labot on i karoma niyan a mama. Skami man a manga dato na so atas tanggongan o bai. So atas tanggongan o bai, atas tanggongan on i ama iyan. So aya maana niyan na kaiibiraw on i ama iyan, katatayodan on i ama iyan. Na giya miyapangaroma ka a bai, miyapangaroma ka so bai, na so atas tanggongan on i ama iyan na kasisiyapan iyan on. Na sii rkami nitogalin a kidato. So kapphakakan ka ki karoma ngka a babay. So di ka di kapakanditala ki karoma ngka a babay. So di ka di kambiyata ki karoma ngka a babay. Wana maini ka ki karoma ngka a babay tabiya. Skano a manga dato, oway, na kailangan na kna a ba ka on aya maana niyan na so tig tano a di ngka tatay odi na papababayaan ka ki karoma ngka a babay. Katii miyaning ka si karoma ngka tabiya. Tabiya rkano manga bai, a aya bangala iyan na bangala wako iyan, ago pd i pphado, a sasagr. A taman, oway, a aya maana niyan na igira pn a tonga talikod na ppilingot a sa bago a raga. Oway, kagiya manga stretchable pn a manga sarwar iyan, na miyamakaliligat pn a bangala iyan, na da pn a ba niyan komo ka bobolag, bolag, bolag, bolag niyan a olo niyan. Na mabota oto, na bobogora, a grabe. Lagi ko manga sarwar, a grabe si bai. Sige mo masabogora. Na ino oto man a di masosowa o bai, tabiya rkano, kna ba skano, na binatang na ipaginotolan ka so manga binatang. Masha Allah, masha Allah. Aya maana niyan na so siringan ka, so manga tonganay ngka, na kailangan na matago rka a di ngka kapaginotolan. Di man ngka kapaginotolan, da a miyangaroon. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal, fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqnaha wa hamalaha al-insan, innahu kana jahula. Ini yogo ko Allah ka sari. Sari. Ini yogo ko Allah ko titolak sari. Manga langit. Na ko niyo ko Allah ka sari. Manga langit a. Titolak sa langit a di. Adn a di. Sii man ini yogo ko Allah ka sari sa manga lopa. Manga lopa a pitolak sa lopa. Basta kano ipngalaw sa giyangkaya a sari. Manga lopa a, ay, yo, Kadnan ami. O, skaniyan ki aya maana niyan na kowa tariba sangkai a sari. Tig o manga palaw a Kadnan ami, iyan giyoto pngaraw. Wa hamalaha al-insan, na sii ini yogo ko manosiya. Na tig o Allah, manga manosiya, ba niyo pngaraw angkai a sari? A, ay, ay. Piyangaraw tano angkai a sari. Na kagiya ko mapangaraw o sabagi a manosiya, innahu kana zaluman jahula. Aya bs a olaola niyan na palalalim a aya maana niyan na maiinoranti. Piyangaraw niyan na di niyan khabaga. Masha Allah, pamana di niyan khabaga. Allahu Akbar. Basta a di ngka khabaga, oway, na di ngka pamana, di ngka pamana, di olaola. Di nga di pamana, ibarat iyan, aya pamana, na isa a lapad. Na di nga pakatlo ka lapad, nga ba tama ka ngoda. O, na kiyatago ka ba siya sa ikamala. Na di nga mamana ko Allah. Na di nga sari. Na pd sa manga sari. O, mana? Mamana ko Allah. Na ikadowa. Aya ikadowa a inisompat on o Allah, a inisogo iyan. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Na inisogo pn o Allah so kambilang a kapakiyapiya. Kambilang a taw. Ino oto a aya term a Mranaw na bilangataw. Basta kiyabilang a taw na mibibilang ka dn ko taw a miyakapiyapiya. Opama na mibilang a taw, antonaa i mibilang a taw? Na pipiyapiya niyan a ginawa niyan. Maongo. Maongo skaniyan, bilang a taw ko manga gigimo niyan. Bilang a taw ko opama na manga tamok iyan a ibabagan o Allah, ka oonongan iyan. Giyoto i ginawa na piliya ko na tatraki na sosopit niyan na, na tatrapowan iyan na, na sakn a kna ba kano na kipapaawi. Kna a miyasiyaki ini. Ka sktano mambo a manga manosiya, tabiya. O bo na kami so pd ka sopit niyan so trak iyan na, odi na ppndrapowan iyan so trak iyan na, odi na niyan ipamintoran so alay niyan na, odi na pnensan iyan na, miyadoniya i siyaki ini. Kna kiboto doniya. Ati aya kabaya ka na di ka madoniya, Allah ka sa doniya. An ka di ki doniya, miyagasta ka. Opama na kna ba di titero na doniya. Inna Allaha rafiq. So Allah na maongo na pkhababayaan iyan so taw a oongowan iyan so shay a inibgay ron o Allah. Basta kiyabaya niyan so pd ka, aya maana so sopit iyan na oto trak iyan, odi na oto motor iyan. Na giyoto a kiyapphanamat o Allah ka oongowan iyan. Ba niyan miyailay ka a maois a bakbak na di niyan ipamakbak na oto a Fortuner iyan. Tig iyan a tonaa siyaki ini, bndi ini mapapanik ka. Kna ba niyan di ipandrapi ka pphamakbak iyan. Na di ka on makakowa sa dayon sa dayon. Ka ba ka mgiwan o Allahu Ta'ala, igi ka aya maana niyan na oongowan. Di ka a kambilang a taw, na aya maana niyan na pd anan sa paramanisan o manosiya. Di anan a kambilang a taw. Kna pn o ba aya kambilang a taw na ba di ka dn ptharo kagiya tanto ka na miyabilang-bilang a taw. Ako makmd ka dn, ka sobra ka sa kmd. Ana misir ka na dn, antonaa i masosowa niyan tano sii sa Sahara. So manga ptn. So manga wata, katharo niyan. So manga tonganay. Kaya ka ptn. Kna ba di tokman i kabilang a taw. Odi na kna ba i kabilang a taw na ba ka bo sominga na di ka di maroromiromi. Ana makaya rka na tig iyan a di so kanay. Di so pluma sa bus. Di timo-timo nira. Manga ba di tokman, aya katii so tiro a kabilang a taw. O. Adi na tig iyan a kabilang a taw, manga oripn o Allah. Naman, miyakaisa na miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam. A tig o Nabi, "Ala ukhbirukum bi nisa'i ahlil jannah?" Ba rkano miyamakanotol. Ba rkano, tig o Nabi, pnotola. Ba rkano pnotola so manga bai a manga bilang a taw a taw sa sorga. Bai a bilang a taw na taw pn sa sorga. Ino o da pn madaw ko doniya, da pn a milabang. Na o ba na piyato sii kagiya ko gagawii a pili na sa TikTok. Giyoto a sii sa Quezon, sii sa Montalban a. So plbngan o manga Muslima, na siyaga dn bagyo, na madakl a miyarato a ron a kowa. Miyailay akn a adn a manga olo ron, so pn so olo o manga poti na miyangamililiyawaw, so kowa a babata na miyadakl a miyatmpag na ron miyatago so bata. Allahu Akbar, na pagilay tano a makagiya ko pagilay tano na ron miyakaaparat iyan. Masha Allah, masha Allah. Kagiya romiyokit, angkoto isa na sa amala ko niyo. Na malilip no, to ka, kna ba dang, odi na kmaito, ka so manga tolan. Na ino sa na manga sarong a na miyasogat na, aya manga niyan, na bagyo. Na so manga longo iran, na bilalang. Allahu Akbar. Kagiya man angkai a di kadakl angkai a oran, di kapphakabagr angkai a oran, kapphakala angkai a manga taipot, bagyo, kapphakala angkai a manga drdg, na pd na sa papata a kabangita ko doniya, ka di ngka a doniya na opama ka manosiya na miyakatowa, miyaros. Magn maoma so omor iyan. Ka di man a doniya na kaomor sa man iyan. Ka so maga ko sa 30 a so kapmbaba o doniya, na langon miyakaoma, na sasapol a dn makaoma. Ilay man a doniya, ino tig iyan a maga so omor angkai a doniya. Ilay man a doniya, ka datar o miyarda ka, miyakabngn a kiyarda ka ina, ari panoro. Ari datar o miyarda ka. Ina ko gowani na maga ka a langit. Na miyabirobiro, miyabirobiro. Na matay na langit, na miyakapiyapiya i paras. Na ilay ka so manga kalas na tano gowani ka miyabagobago. Ka miyabirobiro. Na ilay ka so manga palaw ta, manga kalas na tano ka mikari, ka miyabirobiro. Na ilay ka arano tano gowani ka madalm na miyabirobiro man, ka miyakapiyapiya i paras ka bago. Miyabagobago. Na imanto man, ilay man a doniya, sabap sa maga so omor iyan, na miyarda. Oman ilay ako na miyarda. Na maga ka a langit, kailangan ka miyarda. Di kada sa maikm. Kailangan man a manga palad ka miyarda. Miyamakatowa ka taw kano miyarda. Kailangan man a manga kalasan tano ka miyarda. Mikeketopen. Kailangan man a manga rano tano ka miyarda. Na kata na gos, kailangan man a gos ka miyarda. Kailangan man a manga lopa ka miyarda. Kailangan paras ka miyarda. Basta kaya mga ka miyarda ka. Bobo, pagaman ka dn, ka miyakatowa ka na magaan dn, ka aya ka man a bo kaini ka miyamakapoti. O na madakl a bo dn ka, ora, pali, na ba ini piyola ba ko miyakatowa. Pasang ko ami. Mana so? Aya matangila niyan, kami tumulog. Aya ka Amerika, ka kiyatarban. Aya man a miyapalaka, Hawaii ko. O manga sa kalaw, na ba ko miyapalaka. Ada ko. Naman, ina ko buwan, pero sa iya manga babay, kan manga loks a manga bay, mangita ba ka buwan ko, pero mo niyo, dan kami. Na buwan na wata ka. Buwan na wata ka. Ina ko, buwan na wata ka, buwan mama ka. Oway, ina ko bo mama ka, odi na ska na bo raga ka. Ka ina ko ba na pito siya na muna niya, ati, ini bo pa na niya lato-lato. Ano na media, ano na sa ina ko. Isi ko, mata ulo. Iya ka na adi, di pa magana din. Na tiya ka na bo, ano mana na, kapito siya na kanina ko may tuwa ko, kaya lato-lato. Ano siya mo? Aya kita ko, mamasir ako ron. Ina ko ba ito, ina ko di ko masir. Allahu Akbar. Mano ka man gda-gda. Na di ko sa goni, a manga ka, kung siya niya gda ka goni, na da taro siya, na da makasalam. Na di ko na niya ka ng puro lago na kaya sa gda ka. Ina ko na lato-lato. Na gda siya niya goni. So manga bes ka, so manga ska na manga bay. Ina ko manga wata kano, manga pumura kano, ati so kanya karoma niya. Ati a benda di ko man mano siya ko na, pero na lima to. Na aya man na kisip man a anda na gita-gita, na di ka na sor ko manga baya ko daw ka pa, pamana badag na di tribuna. Ba mana na mati na ngumok man. Igira ko na kumrek ko no, pada ka di ka tribuna, na kumrek ka niya, na di ka niya pa tayo. Terebon, terebon, tete. Wata ng lopa, wata ng langit, wata ng tahi. Ome kotaka. Ome kotaka. Ome kotaka. Ome kotaka. Ami kami a berberber, wala mo pa, lumabas ka. Bago niya ko lang kay mama. Kami a berberber, kami berberber. Manga gita-gita ka na naguni. Allahu Akbar. Aya maana na mati na mo. Aya maana niya manga oripn o Allah na ino bo siya ini Abu Hatim Al-Asadi. A tig iyan a qadru shabab la ya'rifuha illa shuyukh. So aki so btad o mangoda. Da kiya pn kaon experience. Kna ba kaon expert a kangodaan. Aya ki a mala expert a experience. Oway, ko btad o gowani na ising ka so onaan a kasayin a katawan iyan. So niyan makatoar a tano na katawan iyan anan. Masha Allah, masha Allah. Datar a manga kangodaan imanto. Ska kiya kangodaan. Pagari ko, di ka kipdawan iyan kaya a miyakatoa. A mala i dn a di ska. A miyaona pn ako kapagilmo a di ska. Allahu Akbar. Tabi, tabi ka datar pn o miyada a kapamagadata. Pamana da ka pn mbawataan na di na mataw dn. Da ka pn ipapado na mataw dn. Oway, na oriyan iyan a tabiya manga sangibo na aya maana niyan na pd a kodoba na ka. Allahu Akbar. Miyada so kapamagadata. Miyada so kasasakawa, manga oripn o Allah. Qadru shabab, so Abu Hatim Al-Asadi, a so aki so kiyasagadan o aya maana kangodaan. Na da kiya aya maana niyan, na di ka pkaato ko miyakatoa ka skaniyan expert. Katawan iyan so kiyasagadan ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, manga oripn o Allah. Na sakn na igira a di akn i-flex-flex so manga gowani a manga style gowani a manga wata a, na aya akn pagisiyan na aya maana niyan na so miyakatoa a matoa a di skata, ka katawan iyan, kiyasagadan iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na di manga oripn o Allah. Na, samanan. Giyangkoto a kabasa ka rkano, manga oripn o Allah, paganay oto o Nabi. Aya kon a babay a taw sa sorga a pnotol a rkano o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na bai a al-wadud. Al-wadud, di paganay a sipat iyan, bai a taw sa sorga. Al-wadud, na bai a miyakadadadadada i gagaw ko karoma niyan a mama. Basta a bai a miyakalalala i gagaw ko karoma niyan a mama. Ino on a kiyonfirm o Nabi a da kapn a mada ko doniya a bai, na initongkad o Nabi a pd ka dn ko sorga o Allah. Mala i gagaw ko karoma niyan a mama. Ba bo kapaliya sa maito na da kaka, miyakakasay. Ay, da iyan. Witn ta sa doktor ka ma-infection anan, na miyakakowan na nariyan diyaran iyan. Na mabo niya so mama na mata pala ka pman na kaintabir ka. Grabe. Na igira pman o kasi karoma ka, na minidodas ka. Na bakal kebaya-baya a babay. Na abi iyan, pero niya siya pakaarwan. Igira manga mama niya, pakaolawa. Bakal kami niya, kuwak yan, na pikir wala, pero niya siya pakaarwan. O, pamakay na nga na, malakay ka gagaw. Aya ko na ba aya maana niyan na, malo di sasakit-sakit a tiyan i karoma ka a mama. Ay, do, ari na panan. Banda diya sa osir akn. Ay, do, ari na na pumisa na ba, kami kawan na. Na matang wala ka, pagkakapi a ginawa tama bo mama ka. Igira sa lakay ni siyako ta ka karoma ka bo, tabi na manga bo. Ino ba na? Tabi osir akn. Alok sana. Alok sana. Mo sa ko, mo sa ko, batay. O, ha? Ano ka man bedo-bedo? Kailangan na niya, kailangan na niya, kita rumah. Aya pn ba aya maana niyan na, ado a biyan di kadn pagpowasa akn a kasang ni pagnatar ka on. Ka ino ko man pitharo a babay ka babay ka babay sa walay. Na ska mambo a mama, ino ka pitharo a mama ka mama, mama ngilay sa kaoyagan. Na miyakasngga ka. Adi sa ba kano miyambali ka tano a karoma i. Oway, kasi karoma ka a babay na ino kiyamparsa a tingga. Na ska a mama na ska ito miyamparsa walay ka ska i giritan. Miyabaliktad a modo. Pamana, pamana, kiyamparsa si karoma ka a babay, na roma kiyamparsa o tatin iyo, na roma di pakapangokorasan iyo. Allahu Akbar, Masha Allah. Na ska a mama na komakadn sa walay na ska i giritan. Apiya na ba ka ba, na miyabayo ka. Na matama ka, apiya pa kiyabayo so mama. Na masi karoma ka a babay na, ika ba mama na, iya ba, fakir. Di pn a giya man, ipopn a SWAT a bayo ta, pagi niyo mipakaplay iyan na, tabi rkano a. Ina ano wala kaya wata ka na ba ka na abayo. Anda ba na ka na abayo niya pimbaba. O, pkano ka na ba niya pimbaba, kaya abayo tiyan. Kna ba pimbaba wata ka na kaya ba ka na iya kawaraan iyan niya, so pimbaba wata ka na ba ka na dn. Apiya singay na niya mra. Ba man a pkhanan, ino a kiniyabayo so wata ka, tabiya rkano, o, ino miyabakla so wata ka, ka piyabayo anak ka. Kna ba ino wata na ba ito, ba na miyalinga so kinilipot no ngini na bakla, a pmro. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira. Mata bala kami ni kaya ng mata. Sa wani, dulu kayo sa. Sa basura, kakarin ka na lang. Allahu Akbar. Na ba iwati ka na miyakapan na sa mga jawaban na mga pan, pamanatapan ng ulo niyan. Apa nga mapit? Wala, ya, buwi ka ba niyo? Bisa niya kanya, kanya na kuwang ka. Oo. Allahu Akbar. Lagi na mga pare Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana niyan, na isa a ba iya taw sa sorga, na miyakalala i gagaw ko karoma niyan a mama. Miyakaisa ko na kalaman, miyapanothol a kalaman o pnaya, niyan ko bali patawi, na di kano btero, ba nga mangkring ko ba ka, ataw na ni. Masa na kalaman. Ati niyo niyan, kna kano. Niyan nga mo buway kano. O, sa katawa a mama niyan a mama. Miyamisita sa ginawa niyan, oman sa lagod a pphamisita on. Oman sa lagod a pphamisita on. Na o na kagiya ko makasarag on na so manga oto a mama ko ginawa niyan. Na kakalabay so walay iran. Na pthagontong niyan giyoto. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na da ko na kimati na da taro da a simbaga. Na pagiraw na ka mama a, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na da ko na kimati na miyakasimbag na sabi da ko na, kna ko na ba gomiraw a, alaikum salam ka. Antaa ka psana? Na mano ini kedua pertama, ini niya dulu. Ragondutan. Na gomiraw a mama, assalamu alaikum. Iba na ko, antaa ka psana? Iti na mata wala shaitan ya dulu. Miyakagiraw so mama a, Sakn ai a dato, so kibalay saya a mama, na ginawa akn, so pd akn sa pagari, o masala mo na pagmamisita ko ron, anda siya kiyoto, iga mo ta babaya, na da niyan pnakilala kay da niyan pngawi. Aya bisa ginawa ka na so mababalay siya a mama. Kaoto a di mangitago sangkoto a poro a palaw a kapapasapasangan roo. Pphangni ko ko Allah a malililolay patay niyan. Allahu Akbar. Grabe ko ba, ba, ini na ko niya, ba, ko sa mama. Aya ko na niya sa mama na, awa na ya bugay. Tomitima. Aw na tele ko dunia. Ya wama. Mali ka bun. Niyan miyabalik. Na miyabalik so ginawa niyan. Na karo, paman na di ko to mabalik na mutawalay. Na so kailangan na doma, osi taw na miyakalalay taw. Na ating-ating pn na miyapnopno ating so bangala iyan. Ino na, adn pn a monoto na arimaw, a tomotonda pn sa itago, a pagogpa niyan a itago siya dito. O lagi mailay a giyoto, na siran, kasala, na minggolaw pa siran, gare! Tig iyan giyoto. Miyakasala mo na pitn mo na miyakasala mo na di pn a makapagilay ta. Aya kato, ano na di ta makaprampai na di mo makakatay, a miyaomakan siya ka. Na o na miyatitig a gagak sa siran. So, pmamagantan iyan, kagiya miyakapanotol tano pn a kanggagak siran. Na o sa, ano, a kanggagak siran, na di tano makapasad. Odo, miyakadira ko so mama a gari, tig iyan a ginawa niyan. Tig iyan, tig iyan a taw ta mababaloy sa mutawalay ka miyaomakan na pzalama ako na di ko niyan dn smbaba. Na pzalama ako na di ko niyan smbaba, na tangan si mana na oto. A tangan si salasala. Na inisiya akn sa kaw na sisika ko sangkanan a poro a palaw a di ka di mangitago. Na pphangni niyan ko Allah a malilid ka na ipatay ka. Tig iyan a mama a maosik ka na karoma ka na kena. Karoma mo oto! Tig iyan a ginawa niyan. Na tig iyan a masabi niyan. Na tig iyan oto a mama a mama a kikaroma na ba kmbo manari na siya sabar, sabar. A topa ka na olo niyan. Tig iyan a ba ka na ginawa niyan na di ka na minisowasowa ka, babay. Tig iyan a ba ka minisowasowa ka, ba na miyatipo minilmong ka. Miyadai ka. Kiyapasiya ka kaw. Na di na osto na ki. Na di na gari, sa karoma na pamisita ko roo. Sii sa baringan aki si karoma ka. O, di bla siran. Da Madina, miyakasarang man. Na miyakaoma siya dito ka miyamisita. Aya man, aya man a kiyabaloy niyan na kabalabal. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Miyakagiraw ka. Ago na babaya, "Alaikumussalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh." Da ko na kiyabikn ko oto a mama, mimbalig Islam. Ya Rabbi, mimbalig Islam. Mimbinanata, oway. Miyakagiraw so mama a Anda so pagari akn? Tig oto a babaya, anda pagari ngka? So mama a mababaling saya a. Na tig iyan a, na di na ka makasosold ka dn. Na piyakasold iyan, na piyabela niyan. Na tig iyan a di ko man iyan di manini mo ka sold on akn so pagari ngka. Ka katawan a matatago sangkanan a poro a palaw a di mangitago. Na ipkhapakapd iyan a iran iyan ka oma aya maana niyan a ating-atingan. Na o na ipkhapakapd iyan ka na pkhapakapd akn, ino tig iyan a pagari niyan a gona iyan ka, pphangni iyan ka rakn ko Allah a makarondo a oriyan o. Aya ko na miyatero a tamam, ana mata na babay. Mimbalig Islam. Da ko na kimati na tig iyan a di akn dn pnayawan a salam na ko kaono, kamati dn. Na tig iyan a ska di akn ska ipamamolog, lomini ko na mama. Aya niyan kiyaliyo na miyabalak iyan so mama a ginawa niyan. Na minggan sa siran man. Ino miyabalak iyan so ginawa niyan mama, na da isa niyan, sa loter wa itago niyan. Na so ko so alimo na miyado. Na tig iyan a gari. Antonaa niyan ito, awid ka itago. Na tig iyan a miyalangan, minimosol dn. Na tig iyan a so alimo a pagogopar ka mangitago. Na tig iyan a, di ko anak, anak a miyakaito, bogan ko kakan. Na tig iyan a di kalimo ka Allah, tig iyan a oway. Na tig iyan a miyakaoma ko sa walay ka, na da ka on, na sila ka on, na da ka makasmbag. Na aya miyakasmbag na ba ina pmli ko miyakapiyapiya a kiyasalaman iran. Ba di oto so karoma ka, inisiyakan ska on pn na di ko nimanindimo ka, sonong ka niyan ka ipkhapakapd ka niyan, a tig iyan a kna pn niyan ka ko Allah a bn mambo i karoma ka anan. Ba di oto so karoma ka, tig iyan. Oway, matang mi psini, miyakapiya. Tig iyan oto a mama di. Sa lakaw na bo, ba iyan karoma. Ino na so anda? Ino na, ya murkanam. Ya, di. Masha Allah, masha Allah. Giyoto i isa a babay a pitharo o Nabi, a isa a babay a taw sa sorga a bilang a taw, na ba iya miyakalalay sa karoma niyan a mama. Ikadowa, tig o Nabi, a pnotholn akn rkano a manga bai sa sorga na al-wadud, na ba iya mababaya karitan, ba iya mababaya mababata. O bisa mo, o mstiga na riyo, ba ta pmababata sa madakl, ka di ta piyakapamagaling, piyakapamagustad, piyakahapid, ino mababaya mababata. Adi sa di ko to anak a taw, anak a taw, na so piyakapamagustad iyan sa tadok a taw na piyakapamagustad siya na matris iyan. Adi lo ko mati kabaya a biyan na, Kaosto na, iya kan kibebe kan babawata ini. Oway, ka kna ba ko piyakadeg sa doniya, ka ba ko di babawata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sa na ko rk man so taw a kabaya a mawata na di makailay sa manga taw niyan, ina o siya sabar ka, ka di na di kabaya ka o Allah. Kapakay a ka di makapitna. Igira ko mapna na pito na ko pun dawata na wila kan, mo siran na pirma, ko na ini, ina watata, ko mama, ko baba, mama, ko sama, ko tako. Ano man, ko rista a watata, ko mama, banda ka bala, kana sampo iyo. Ima ko baba ini, ya te pala niya waliyan, ya ko bisa ko bala, ka bala sa kay bala. Pag ino mo siya lang, siya lang kapla pa ko sa. Kna a ba bala so karoma iyan a so na da a polisi, da di pagayatan o Allah wata, da pagayatan o mapiya. Igira da wata iran a bila, kna kami di pmbala wata na, ito mo to na rin. Amay ka da wata na bila, kna kami di pmbala wata na. Maka mas iso na, mabato na ko, kami. Wala akong butok, mabato. Maka mas iso na, susugo niya na tayo, kami. Liyo, totolayan. Maka mas iso na, awiyan niyo kami, kami, awiyan. Ima ko, niya pula kayo. Ika no makaya. Amay ka da wata iyan a putulin iyan pala mo, kaya kagi manga da kona, wida kagi. Sabap sa maklum so karatiyaya ko Allah. Aya kon a ikatlo a bai a taw sa sorga na bai a motiya a maonotn ko karoma niyan a mama. Aya ikapat a babay a taw sa sorga, tig o Nabi, a bilang a taw, na bai a ina on a miyakalalay kaya, na malay kaya. Ipkapasong ko manga dato a kna a ba niyan manga mahram. Kna a ba niyan manga mahram, oway. A ba skaniyan a makasasawa sa awrat. Ino ipakay iyan ko karoma niyan a mama a ba niyan ndadalakaw sa manga tana darpa a di katawan i karoma niyan a mama. Na masha Allah, tabiya rkano manga bai, madakl a pphadalakaw a di katawan o mama, a di katawan o karoma niyan a mama, na siyarangan iyan a da. Kailangan a bodas ka i karoma ngka. Pamana so masa ko tabat, tig iyan a mabodas sa Coron, di sa so karoma ngka, sii sa Manila, sii sa Saudi, ka abroad. Na ba na so manga kamawta na, imanto na latest, da pn a ba mo kapital, na ba kapag-video call. Abi iyan, ino ka na. Sii sa Manila na tlo gawii, Coron, na pmabak na kana. Okay. Abi iyan, sii Manila, sa Bar, sa Cotabato, pito gawii. Okay. Abi iyan, sii ko sa Iligan, na grocery. Okay. Da kna ba oto marat, asal man a pphakaodas ka on. Di man kapakay ba, di bo kapakay makapamasa ka sa toyo, Ajinomoto. Tig a di iyan, di ba iyan ka? Pamasa ko sa Ajinomoto sa liyo. Tig karoma, kapamolongan. Ba tama sa di rkano maden, na di ako malig. Kami ni pagorkanan na olaola. Na mana ba tama sa liyo, tig ko. Aya kon a ikalima a babay a taw sa sorga, na al-mu'asiya, na babay a datar-datar so taw. Pantapantay so taw. Kna a ba di pangator sa tonganay niyan. Kna ba aya bo pkhababayaan iyan na so tonganay niyan, na so tonganay i karoma niyan, na di niyan kamanganin a pkhababayaan. Masha Allah. Na di man i pnanggilaan. Aya kon a marata ko manga bai, aya kon a marata ko manga bai. Oway. Na paganay ron a bai na kofar. Taongkir sa karoma niyan a mama. Taongkir. Pamana na tero i karoma niyan a omiiyan. Ana biyo di seminar na ino ko di pagati sa Sahara. Na tig iyan a ba iyan na nakabaya, ana ska di pagati on. Ska di pagati on. Pamana taongkir, Allah. Pamana miyakati ko ta di mo ta ko da mo ta haja di tetapiyakan. Lagid a seminar na, di na ba siya, dodong na ko, ay, di, timing anan. Miyakasaw ka ko masa balas. Di ko dodong ako. O, di na ko ba, siya di. Basta di ko, di, sa ko, di, dodong ako niya. Bata-bata ka na nan. Allahu Akbar. Ano ka? Pagkapiya ginawa ta. A so babay na, ay pn a pamana, pkadologan taw na mapiya, ka pphakasapari taw na. O ba ngira tabi, pamana, na ngira tabi tetapi, a na ngira si kala manga babay a dolog na ko ngabi, ando no. Raw ka pa kami makabakas. A na ba ka dolog na, miyakasapari taw. O ha, manga oripn o Allah, na giyanan. Aya kon a ikadowa a marata ko manga bai, marata ko sipat o babay. Na mutakhayyala. Ati na mutakhayyala. Na mataan ka mapasang i kapoporoa, maporoa. Maporoa ini. O, aliya, aya kaporoporo i darajat, di pkitaban sa bangsa, di pkitaban sa tamok, di pkitaban sa manga wata, di pkitaban sa kataido, di pkitaban sa aya maana niyan na bdak. Magistorya ka na so pd ka a babay, na skaniyan i aktris on, na ska a babay a di niyan ipagistorya, na kontrabida. Di ka di mbaloy a dato riban. Magistorya ka na pangitatiya ka a duda iyan. Lagid iyan taman sa duda ka na, miyamakamasi. A ba di bnar, toman-toman so pilihan di tharoon. Na di nan mapiya a babay a sipat iyan a mapasang i kapoporo. Ilay niyo a langon a bai a amtabi a da pkhababaya on. Na ilay a langon a bai, langon a dato a manga limbaban, kami a da pkhababaya on. Masha Allah, masha Allah. Kna ba babaya a manga limbaban, na pdada ka wasa nga kasada, na pdola ka. Ini no ka na pdola, manga limbaban ako wala. Ada siya nga arakal na. Miyatay na ka, miyakapangalimbaban. Imbala ka plywood. Kna ba di tok man i ptharo na kapangalimbaban. Masha Allah, masha Allah. Na giyanan. Iti marata ko manga bai, da oto, ha? Aya maana niyan na maporo skaniyan i pangkatan skaniyan. Na katii, sa maana niyan, na so di ka di kapiyapiya ko ginawa ngka a pphakalaan ka so paratiyaya ko Allah, na pd anan ko pambilang a taw. Pd anan ko pambilang a taw. Ini so Allah. Wal ihsan. Apiya pn so kasimba, na di nga di kabilang a taw so sambayang ka. Simba ka so Allah, na bibilang a taw ka, sa aya na pphili ka, na datar ba mapili so Allah. Kabilang a taw anan. Na katii so pd ko manga taw a aya maana niyan na bilang a taw a inisogo o Nabi a miyakapiyapiya. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ya'khudhu bihinna?" Qala Abi Hurairah radhiyallahu anhu, "Ana ya Rasulullah." Fa akhadha bi mankibi. Qala, "Ittaqillah an maharimillahi ta'ala takun a'badan nas, wa ahsin jarak takun muslima, wa ahib lin nas kama tuhibbu li nafsika takun mu'mina, wa la taksar, wa takun aghnan nas, wa la taksir dhahika fa inna kasrata dhahika tumitul qalb." Miyakaisa ko na pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a antaa i kabayaan iyan a makowa niyan angkaya paganay langon. Minggolalan iyan angkaya paganay langon. Na o na pimakabayo sa lima so Abi Hurairah a tig iyan a, "Ana ya Rasulullah, sakn ya Rasulullah, i kowasa." Na fa akhadha bi mankibi. Na pitharo iyan ki Abi Hurairah. Na bilang a taw ingka so manga siringan ka. Piyapiya ingka so manga siringan ka. Ka an ka mbaloy a mu'min. Basta a bilang a taw ka ko siringan ka, na di ka di mbaloy a mu'min. Masha Allah, aya pala ko manga makaloto na, kaya daw ka ini, kawaan ko siya, ini, ya kita ma, kawaan ko nanan, ini, kawaan ko nanan. Na di ka siringan ka, na di makaloto siringan ka, may. Mata malabiyan, miyabototo. Di ka di kowasa sa da, anak ko miyontarakon. So miyanama bo, kagiya ko para pasang siran mawag. Abi, da ka kowasa sa da. Betan kiya sa niyan niya kola. Pamana ba kan maburo miyoras sa kola. Abi, anak ko kiniwag raka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pagkatosan akn a so manga loks. Adn a minisiring akn a matag mala ko manimalo iran. Na isa pa sa pnang sa utama sa pnang iya pakatadiyan iya permit. Paganay na, ay, so jual lima taw kami. Na matag, ay, gira ana minidawa ger kami, ay, sa kala di ka, at minakawaan iyo ron na, ano kita sa manga walay ami. Na ibtn ka pphakapiyapiya a ginawa ta. Apiya aya bo minidawa ger kata, na sasabo o laba ka sa ana saw niyan, na pphakapiyapiya a ginawa ta. Igira man i pndawag rka na ko pkapiyapiya ginawa ngka on. Matawan a ka mastep ka di so rka ka. Na mapita man a piyadawagan ka. Allahu Akbar. Lagid iyan a rka mranaw, tabi, piyadawagan rka so siringan ka. Na miyakada piyadawag iyan rka, na tig iyan a mata, na kini. Iyan mranaw. Ago mataw iyan ka di piyadawag iyan, na piyadawag iyan rka. Iyan miyadado. Aya tig o Nabi a taw sa sorga na tu'ti man haramak, na bgi ka so taw a di ka niyan bgan. Di na ki kapamamgay. Apiya bgan ka so pd ka, na da ka niyan bgi, na bgi ka dn. Ba di a kapamamgay ka, na da kibgay niyan ka, na inakata ka. Potol. Da kibgay iran, matay ka dn. Ka oman kami makapasasda, na pakin'g ka rka, ka aman makainam-inam. Ka di ka pmamagay. Aw, da nga pn a bgi so siringan ka sa, aya maana niyan na pamamagay na sda, na pphakain'g ka sda, ka pphakain'g ka, ka pphakainam ka. Apiya di na gd na pakakaka anak a ngari ka. Manga wata, kawan iyan kaya a manok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mago, miyasowa na siya nila, maka da mo pn kabgi na piyakainam-inam ka. No. Sila sila mo sa ano, piyakolangan no. Hindi niya kasita niya, piyakainam ka pn. Na mamala pa ka pn sa duwa-duwa, mana pakatatan ko na kasobra sa kutri. Tumala pa sila sa karni. Masha Allah, masha Allah. Pd a kena sa kambilang a taw i. Mibilang a taw i ngka angkoto a siringan ka. Katawan ka. Aya pd a saksi ka ko kapakasorga ka na so manga siringan ka. Ka sadn sa tharoon o manga siringan ka na di oto ka di btad ka. Ibarat iyan a pakatan manga btad ka, btad ka pmboway. Mamboy kami mabtad ka taw, insha Allah, so manga pamilya tano langon. Na aya maana niyan na omada ka, na bibilang a taw ka ko siringan ka, na so manga siringan ka i pmorok. Aya kapiyapiya na kapiyapiya na kapiyapiya. Oman mapita na dawagan ami niyan sa sida. Pakasorga o Allah a miyapotol. Oto miyapotol ko so kapakadawag iran. Na pd oto a saksi ka, pd oto a kapiya na siringan. Na igira a siringan a katabiya, na di nga mibilang a tawan. Taw manga bodo sa ari no, na manga bodo dn. Na ini kanggalbk o taw na, Alhamdulillah, miyatay. Miyatay. Ini pamangni kano sa makalaka, ya Allah. Pakambto-bto nga dn. Miyababaya pn sa kiyada kaw. Ino kailangan a piyapiya ka so siringan ka, minangataw nga so siringan ka, a di sa miyangbaal ka sa imbornan ka, a roo nga pphakatogaan angkoto a toilet ka, na roo nga pnapiya ka sa ngorang oto a tobong ka, walay niyan. Ini kini ngam sa putri. Allahu Akbar. Na lomibad ka, lomibad ka pn sa opasa, a opasa rini bo na roo nga pninibad ko pantagi na. Sabi do ba na nga, pas kanini karigwir, manini kailangan na isa gado. Pano ba kamo na, mga pano to? Ya, tinggal sa akin. Sabi do, pniniri tano mabuo. Mano man gado, kailangan na bilang natin ang siringan ka. Insha Allah, piya siringan ka. Sa taw to o Nabi, a paparatiyayaan iyan so Allah, ago so alongan a mawri, na piyapiya iyan so siringan iyan. Piyapiya iyan, ana sakataw a mama. Ina mama magawa, magawa skaniyan. Na di niyan di psaan so walay niyan. Di niyan tig iyan a walay akn na miyabarato. Oway. Sa di sa ikono taw na barato. Na aya so tig iyan a mama a di akn a kiyawa, di akn a kiyawa. Ka miyakalala akn iyan a di akn a walay akn. Na aya akn di kiyawa na di akn a siringan akn a di akn di kiyawa. O ba akn a plaga a mawa ko siringan, miyabarato ko sa siringan akn a miyakapiyapiya. Doy, bila tiyan miyakapiyapiya siringan, mata bala ka bobolo mala ka on na, mata, anda siyo miyo. Ni Manila man na anti. Ito, anda kiya Manila iyan. Ina, miyakapiya lagi, kasomiyo ko ka kami roo. Na tig iyan a da niyan matari kambalingan. Di niyan katawan anti kambalingan. Ay, ito. Ito siya pn o ama, ino to da odas ka. Ito ko gomiyodas ka, piya bo palapala, miyapakay, di na kano. Ino pangita ko ama, pwede makaoma, makabaling na mapipiya, di na niyan, na ska bo di niyan matapik ka. Na makaoma ka, ka miyaring a singit, na di ka tira sa kaduka, ka di ka na mipangangarap ka na, a kadaw pn a para sa ka, sa kapagr kiniya rka. Adi ka niyan di panggoto lagi ini, miyamboy ka, aya katawan a ba ka mbaling, adi ka mbaling, alhamdulillah, ka miyakaoma ka. Lagi a miyakaratarata ka sisiringan. Awa ka di. Mata wala, miyada ka sa istorya manga siringan ka. Manga tanod sina iyo. Ni Manila. Anda mo ni kapote niyo. Niyan gina miyasakit. Niyan gina miyasakit sina, oway. Tomaro na batan. Apalagi si Mauro. Na mata wala, miyada ka sa istorya. Di kabarasan niya as, mana, tabiya na, tabiya na. Di kabarasan niya lolo na marata. Na makaoma pn, na da bo pagmina toman iyan. Da pagmina na siringan iyan. Skami di pagmina. Ine! Miyakaoma ko man kagay. Na nago dn. Bali bali siya. Ya kaya ya sabi ko. Skami di mama na da ba ka pn siya. Pamana pd kaya na siya kabalan iyan. Na opama ka bilang a so siringan ka, piyapiya ka so siringan ka, na mimbali ka aya maana niyan na siya toman iyan. Ati ini so maana niyan, a bilang a taw. Na piyapiya ingka so manosiya, kababaya ingka so manosiya, sa datar dn o kapkhababaya ingka sa ginawa ngka. Sa dn sa kapkhababaya ingka ko ginawa ngka, oway, na kababaya ngka ko datar ka a manosiya, ka an kabalik a Muslim to Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kabilang a taw na. Ati, iso maana o Nabi. Ya Abi Hurairah, sekadar na. Wa irda bima qasama Allahu lak, takun aghnan nas. Na kasowaken ka so nganin a pkhasokat ka. So pkhasokat ka na kasowaken ka. Da ka ma-satisfy. Okay oto, alhamdulillah, alhamdulillah. Ka aya kon a tig o Nabi a kawasa mangawasa, na so kon so taw a masosoat on ko rizki o Allah. Sa dn sa imbgay o Allah, na masosoat on ko Allah. Miyakakowasa, aya maana niyan, da ka sosokoli, alhamdulillah. Miyakakowasa kiyasokosokolan, alhamdulillah. Miyakakowasa di niyan taipakowan, alhamdulillah. Kna ba miyakakowasa mala, alhamdulillah. Miyakakowasa maito, di alhamdulillah. Kailangan na ska na aya maana niyan na masosoat ka ko nganin a imbgay rka o Allah. Na kagiya isobat on, aya maana niyan na Nabi, wala taksir at-tahik. Na oba ngka di pakandakla so kasinga sa, aya bo gagalabakan ka na kasinga. A di gila ko na pisima ka isa ka walaya a sominga, na pkhadik sa moto a sabala ka komakakega. Anda katawan anan a babay, matang wala ka igira somininga. Kada pd o ba di bo kakakakapira, sobra sa rapid fire. A pisinan. Iti ka na matang a babay, sobra pn sa dato. Oway, ino oto, na so intaran o kasinga a kakela, sa miyakalala a kakela, na pkhapatay niyan so poso. Khapatay niyan so poso, manga oripn o Allah. Na giyanan i isa, manga oripn o Allah. Antonaa i inisobat o Allah subhanahu wa ta'ala? Katharo o Allah, "Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba." Na inisogo pn o Allah so kapamamgay ko manga tonganay ka. Basta na pmbgay ka a zakat, na pmbgay ka a sadaka, ipmbgay ka, da ka onay so siringan ka, pamana tonganay ka, da ka onay so manga da ska, oway, na o kabtapasn ko manga salakaw ba na sobra niyan. Na tonaa i sabap o Allah, "Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi." Na inisapar o Allah so piyamakasingasingay a galbk. Langon a galbk a da a bali niyan a piyakasingay, inisapar o Allah. Langon a marata, na inisapar o Allah angkanan a kapanganiyaya. Manga oripn o Allah, aya maana niyan, di ka piyagosay tano saya, a di ka katharo o Allah, na apiya di bali tano ko manga walay tano na kiyasosokolan iyan, insha Allah. Ari Manolo, ari Alim Zainuddin, o, ari Sokor, pphangnin tano ko Allahu Ta'ala, a di ka di ka seminar, na kakapn o Allah, sa bn mapipiyapiya a ginawa tano, manga lolobor tano, iligas tano o Allah ko fitnatul mahya wal mamat, so manga fitna ko kaoyagoyag, na go fitna ko kapapatay, na siyapn tano o Allah sa apiya da tano matatago a darpa, a so manga pamilya tano, Sa so ba masasakit rktano na pamakabagn o Allah. O ba dn a miyangalbat rktano na pakasorgaan o Allah. Baliwag angkoto a komayan a sorga i sorga. Na go aya maana niyan na so karargnan rktano na lkaan o Allah so pinto o rizki niyan. Na so karargnan rktano na pagmanmanan o Allah so rizki niyan. Ka ano na di makapangalim, na ano di makasasadka, na ano di makanggasto sa lalan o Allah. Sii sa ingaran a di rka a maana niyan na seminar tano, Amir Bihar, Women Islamic Seminar, a sii maibin sa kaya sa harapan sa hall, kapagoloan iron a di rka a pagari tano, aya maana niyan na si Panoro, oway, so manga pamilya niyan, langon siran, ago di rka si Alif Zainuddin, na aya maana na si ano manga babay akn, balabalasan kano o Allah, o ba kano miyabiyang sii a karibatan, na karibatan oto a makapopoon rakn, na ba kano miyabiyang sii a inipakapiya ginawa niyo, na tawfiqan o Allah subhanahu wa ta'ala, na ino ka sii ko manga pd a gawii, manga pd a oras, di tano di makambabarat moa, salam na kano, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.